Šta mi je, moj pobro, šta mi je? Mili moj, Jarane, ja jes mi se nešto steškalo. Ko da će me prikint, moj Jaran, eto. Šta mi je? Umri Šargo, ma nije umri Krepa, Čuko je to moj pobro, Čuko, ala o. On je men bio ko čovjek, ma kaki čovjek Jaran. On je se meni razumio, ja sam njemu sve mogu izgovorit, sve moj pobro. A eno danas sam ga saranio podanim rastom što im u vojsci našoj Derventskoj, ovim Derventskim, ovim partizanima služi ko orijentir, a i mom životu on služi ko orijentir, jer kad god ga pogledam, meni se nešto steška. Taj Šargo, on je mene jedini ćeo slušat. Ja njega nikad nisam saslušao. Meni kad dojde, on je zort, ono teško, ko da mi pune gaće eksira, ja sam njemu istresim, pa odmah je to meni lakše, ko da nekom rukom se to odnese. I sad moj pobro, vidi ove Božje ljepote, vidi ovo sve iscvalo, osulo se ovim cvatom i zelenom. A ono moj pobro, što ljepše, meni sve nešto više fali, meni sve gore. Ono što ljepše, meni sve gore. Sve nešto fali, pa fali, pa fali, a šta fali, stari se. I da ti kažem nešto, moj pobro, nešto vrlo važno da ti kažem, a to je da se u životu ne mre brez ljubavi. Mora se volit jel čovjek, jel Čuko. Ali saš ti sve to čut, moj pobro, mene ko da je neko dokotor u buretu, pa sam ostao ofjunut. A jedino je ovi Šargo to sve razumio. I ako ima i Boga, ako ima i Raja, a ima, i taj moj Šargo sad kad dođe gore u taj raj, a raj se ne dijeli na ljudski raj i na Čukesi, tamo se svi džuture idu. I ako je iko zaradio raj, onda je to Šargo. On je isto devero ko i ja. Joj, kad Čukovi ovako salaju, ja se sve napnem da očutim oni Šargin, a vas, moj pobro, ali njega više nema. I sve sa mnom bilo dobro, moj pobro, do pridvojsku. Nisam ti ja uvijek bio ovaki. Nisam. I kako sam ja ono bio najmlađe dijete, ono, i brat Pero se oženio, otišao u Švicarsku, sestre se poudale. A ja kako sam ono volio i selo i običaj, koliko dogovorim se ja sa ovim pokojnim čačom, on tad nije bio pokojni, tad je bio živ. I sa materom da ću ja ostati na imanju i tako sve. I sad trebam ja one škole završiti, ali ja te škole, ja to nekako to nisam ni volio. Kad se ja završio oni osam razreda i oni potlijen osam razreda, kaže meni čača, ne psi, ne bilo loše, još malo škole. Ali ja sam, moj pobro, sam volio ako more i kako bre škole. Sam i ako može i kako bre škole, razumiješ, bre škole, pobro. Ma nisam ja ono bio ni loš džak, ali meni škola bila ko čuklanac. Ko da idem u ledar, u onu mrtvarni, taka ti je meni škola bila. Nisam ti ja ono naučio ni ono školski, ono kazivata, ljugo, derven, to se nešto učilo, na opačke, ma nikak, koliko god da ja upnem i napnem, sve opet zaboravim. Treba sve ono govoriti, ono, ja išao, ja gledao, ja plakao, kod mene ono sve normalno, ono, ljuski, ja išao, ja plakao, ja gledao, ja piš,
tako i baš davno sve zaboravim. I potle 8 razreda ja ti priknem školu, vidim ja, nije škola za mene, a nije za nju. I tak ti ja počne moj povrati na zemlji oko kuće i ono, i odati, u to vrijeme ja najviše odao s ovim Markom Pernim i ovom Mitrovim i Milom pjevali, ono, samo odađe, nemađe, nismo stigli. Potljen ja odšao onu vojsku, oni Benkovac tamo uvukli me i malo da vidim svijeta i tamo ja to služio, kad negdje pred kraj došli oni kod mene na jedan mjesec dana i pijem i u nekoj kafani, onom Benkovska, nismo potukli s onim Benkovićom, ne znaju, ono, naše dervinske pjesme je budale, zna, i ono, i sad, tako kad na rastanku, ono, navo, ja njih pratim i kad će ovi meni i ovo kaže, pozdravljate ova Kata Nikole Šumar. Ko? Mo kaže, ova Kata Nikole Šumara, kako ne znam. Eko ona mala, ona školja, kaka, kaže, mala je ovo da ti to vidiš sad. Ne dao ti ovo kada da vidiš samo na šta to. Ma, pusti to, rekao, nije to za mene, to je za mene mlado, rekao. A ona, njen otac bio Nikola, on bio šumar, nikak je bio žgoljav. A Varuška, ona nije bila žgoljava, ona bila... Ali, sve što to čuti, moj povr, sve što to čuti. I tako prođe i ta vojska i došao iz onog vojska, ono maj. Maj, moj povr, sve ono iscalo, svaki glog procije, to sve miri, sve ona tica, ona pjesma, ona milina Božja. Obukuo se ja, ono dijelo, ono glanc odijelo, one špicovke, one obukuo i ono, sve onako izašao i ono svi pita, ja kak kaže, brzo ova tvoja vojska prođe, pa kak je rekao, brzo ono u Benkovcu nikad proći, ali šta oni znaju kako meni vrijeme proće i tako. I sad, on neka nedjelja došla, kad bila neka ispratnja kod ovog našog Borovog, Milovanovog i sva zvao ono, kod dosta svijeta, zvao i nas da pjevamo, ja i ovo, mi smo pjevali, mi smo svuda prvi pjevač bili, moj popras, svoj tu glavni pjevač, razumi. I sad, ono, ko noć prije padala kiša i osvala ona nedjelja, ono, ma kažem, sve sjaji, ona zelen, sve čisto oprano, sve milina Božja, kad ono ko pridmak mrak pojde se raspati oni stari svijet i pojde dolazit ova mlađarija kad će meni i ovo. Evo je pogrog. Koga? Moj ovo je bilo jedno i Kata. Ja nakon ne bi dobro, pa koji ladan i kad se ja okrenu i pogleda ona u nas, ja kad mene nekako koda me sve ne... Ko da me zdrma me nešto i ona onako lijepa mama, ko da je sišla sa televizije, taka je onako, mene kad me pogledam, ako kad me neka struja prikopčio, pa ko da me opalio, razumije, ne znam gdje bi se okrenuo, ja kad ja udario onu pjesmu, kad ja zaori, ori pobro! Pivam ti ja, moj povro, pivam iz mene koda sto slavuja, izliječe ovaj ovo sve, osvrće na mene da gleda sam to ja, ili to ja pivam, ili to neki ovi što plaća objavljuje, razum, i ona nako gleda i ona u mene vidim ja, i ko nasmija se na me, a sad ja da se okrijem, da li se na me smije, ja pogledam iza sebe, nema niko, samo one prazne pivske, one flašetne, i niza me oni neki ko znoj da me obasu, i kad šta ću gledam u nju i kad i ja se njoj nasmija i tako. I sad otpival mi to i krenu ono ko ikolo i ona uđe u kolo, ja onu rakijašnu još jednu onako sasu u use i ja pravo kod nje u kolo moj pobro, ja kako. I igramo mi to, igramo, ja se oznojio ko čuko. I završi ono kolo i on ju nekako onako odstranim. I sad stali mi onako sa strane i pitan je nju, zdravo kako si ti? Ona će meni, dobro kako si ti? Dobro kako si ti?
Dobro sam ja, kako si ti, tako tri puta moj pobro, ja nju pitan kako si ti, a ona meni kaže, dobro sam kako si ti. Al tako ti je to moj pobro, kad to čovjeka ufati, on se ponaša skroz brezveze, a da i ne zna. I sad poče se ono društvo koji raspad, ko će i kućama, i gledam ja nju, reku, jelu, možda te... Da te otpratim kući. Ko žojit? Sve bih rekao da se si ovom pozdravim. Sad ću ja sam sekund. I dođem ja i ovo, rekao i ovo, da ja sam nju isprat kuć. Ti ako je sačka kako, idu pa. Jedi kaže, vidiš da je sazorla je ko karamot. Ede pa nam bijaš sam na to misliš. Rekao pušta, nemoj podalje sad se sad tim. I... krenemo od mi dol ni za stranu onu i onim puteljkom prema njenoj kući. Približimo se onom šumarku i dođemo pod oni rast tamo ima. Pričao sam ti o tom rastu. To kraj njene kuće kaže, ima neka klupa, hajde kaj malo da odmorim, malo noge me ko bole, malo igrala sam u kolu. Ajde, rekao, ako te bole noge, odmori malo i sjednemo mi na tu klupu i gledam ja primakuću da ne gori svjetlo, da ne bi onaj njen, onaj žgolje izletio sa sikrom pa me mlatno iza ušesa, vidim, ne gori niko, ništa, ako dobro je. I tako sjeli mi i sjeo ja ovako sa desne strane, ona sa lijeve strane, ja se fino, ono, kulturno sjeo, stavio lijepo, metno ne ruke na koljena i ona isto sjela, ali odmah one noge prekrižila, ja kad sad došle one njene, one čorape, one perlunke šušćati, joj, šušće, meni u mozgu šušći i stavio ona prva meni ruku. Ona meni prva ruku, moj pobro stavio ovako na rame, ko slučajno. Ja se ukočio, nakon ne mrdam, ukočio se kona riba bandar imam moćaj koda nisam ni diho moj pobro. I sad kako je ona onu ruku stavila meni priko ramena i ona onako ko poče me milovat, Moj pobro počeo ona mene ljubit ovako u vrat. Ja sam čuo da ona išla u grad, da je bila u onom kinu i bila ona, ono ganjala neku kulturu i bila ko da je bila obrazovana i sve. I počeo me tako ljubiti kad odjednom ona mene stavi mi jezik u usta, moj pobro. Možeš misliti. I ja sam isto išao dva put u Derventu kinu, I gledao sam oni jedan kaubojski film i gledao sam jedan ljubavnički i gledao sam kako se ljube, ali nigdje ja jezika nisam vidio. Nigdje moj pobrano, poslije nešto mislim kako ću vidjeti kad se to ne vidi. I ljubla ona mene, ljublja. Ja sam se saznojio, meni su one čorape smo bile mokre, ja sam njih cijet mogu. I vidim ja da je ona verzirana, moj pobro, verzirana, ona kao prava građanka i kad srećo javiše se oni čukovi, oni orvozi, ono nas zorava da poče se onjivat, kaže i ovo vrijeme moram ja ići. Ajde me nekako došlo da mi je malo da se i priberem i ode ona poljubne kad od sutra pričkula, kog ne dvuče koji sluda i ja... Krenem ona ja nizanu ulicu, idem, pjevam u sebi, pjevam, sve sam ja pjesme ispjevao dok sam dok će došao i dođem do pritkuću. Kad oni naš Argo izlet pred mene maše repom i poče skakat po meni, a ja kad gledam u Šargu sve koda nju vidim, moj pobro, pa ja kad on skoči, a ja njega ovako zagrli, pa kad sam ga onako stisnuo, ja ga stišći grli ga, znaš, ono, ko Tarzan, kad Šargo zacvili, uteče od mene, ko mant, sakrat se podanu streo, ja gledam šta mu je, rekao, stres, oni dlaka ću kesi sa sebe i odo spavat, ako se spavat more. I usto ja sutradan za podne, otac i mater se smiju, sve nešto pogledaju šta je bilo,
Ja izašao van, obuku opet ono djela, rekao da je pri školi. Kad oni Šargo ugledao i pripade se uteče on, pa se poslije vrat pođe ko sumnjičavo me nešto pogleda. I tog sam tijao moj povroj. Svaki dan pri nju u školi, fino to počelo između nas i razvijalo se to i ovaj, njena materova ruška poče me neko zvat zete i sve to tako poboljšava situacija i ko mene neka ljubav obuzela. I ruška mene tako zovnula jednom na kavu. Zovnula mene kavu, a pita me još kavu, pa hoću na kavu, što neću, kavu šećera, hoću i šećera i pio mi tako. I ona meni priča, baš mi je drago, kaže, što ti sa ovom mojom ideš. I sam pas, molim, to ona još mlada, ne možeš tako brezobrazno rad. Ma što ću, rekao, brezobrazno, ja sam i ne mogu ja to i sve nešto mislim u sebi šta sve svijet za ovu rušku priča i šta se sve napričalo, ma ona je bolja od svi. I to proljeće tako ide i prolazi, dođe ni šesti mjesec i završila ona u svojoj školi. Sad mi ono slobodni imamo vremena oda cuda i odao mi suda po svim. Nema međe, nema drveta, nema travke koju mi nismo obišli posjetili u onom kraju i ljubimo se gdje god stignemo i sve ti ono moj povrat, naučio se ja ono ljubit, ono ne smeta više ništa. Tek će ti ona meni jedan dio kaže, dan ako jedan kaže šta ti misliš kada smo uzmemo. Ma kako se nećemo uzeti, rekao, uzet ćemo se, jaš ćemo se nego uzeti mene, ja jedva dočko i rekao, moram sa roditeljima dogovoriti, ja onako odmah odim do starog, rekao, isti, svog pokojnog čača, tada on nije bio pokojn, tada je bio živ, jel? I kažem, ja njemu to sve ispričam, on. Sve nešto čuti, nešto ko klima glavom, pa kaže, sine, ti ne vidiš. Što čačo ne vidim? Šta ne? Pa ne vidiš ti, sine? Pa šta bolan, čača ne vidim? Šta ne vidim? Pa ne vidiš ti koliko ona liči na rušku? Pa vidim da liči, šta ima veze, reko što liči, nek liči, mora lič na mater, neće lič na koga će ličiti. Ma znam to kao sine. On poče, ja kaže, nisam ko zato. On rekao, čača, slušaj, ja se žen, pa makar mora od kuće otići. Vidi, čača, da podavnom gori, kao ma žen se oko 600 puta, baš me briga, ali tako i bi. I ona se tam dogovorila sa svojim, međutim njena stara kaže, nemojte sad neko na završi škole, kada je sad kod ove zaruke da obavimo. I hajde, one zaruke, ali zaruke ko svata, ona sazvala one svoje rodine iz Njemačke, došlo i donijelo oni poklona, došlo i ove moje, ove pave, ovi rana i sve to. Veseli se, pjeva se, sve onako lijepo, kulturno, no, i a jedino moj čača ne valja. Onako sjedi, nit pije rakiju, nit pije kavo, sam čuti, smrko se, vidim ja neko, možda mi se reko sere, znači sad kad mi je najpotrebniji u životu. I gledam ga ja onako, sve ono veselo jedino, on se smrkuo i mislim se da mi sam prikućnjem preko onoga stala, da mi se prikuć da ga otkočim jednom, da ga, ali ne otkoč ga moj povro i Boga mi i bolje što ga ne otkoči. I sad prođeš i te zaruke, sve to prođe, a ovo tu moraš pričat moj povr, ovo nekako mi ostalo kao moja nadrpunca. Ona ti je svakog četvrtka obavezno morala ići u Dervent ko bjage ono, u kupovnu neku. E sad ja da se njoj nataknem da joj nešto da je dođem, znaš, i sad ja one svoje konje upregnem koje ja ću nju uvozi, razumiješ, povr, i sad
i ja nju ono stavim kraj sebe i u Derventom idemo i vozimo se kroz Derventom, moj pubno niti ona šta kupuje, niti šta prodaje, niti šta radi, sam pozdravlja onaj narod, smije se nešto, kikoće se okolo, voza se onim kolima kod Titna Jovanka, razumiješ. I tako prođe i to ljeto, izvozo ja to svoj nadr puncu, kad pođe nju opet škola ko onaj završni razred i ono sve sazorlo, a i ova naša ljubav kada je sazorla. Sve nešto ne ide kako je išlo. No poslije ću ti o tom pričat, a u to vrijeme se ona moda koliko pojavila ko one, kako se ono zove moj pobrovni, one mini suknje. E sad njoj ovaj tetak neki poslo iz Njemačke, one dvije mini suknje. Sad ona meni kaže, tu ja to i nosila, ako se to tebi sviđa. A meni drago moj, pošto se mene pita, reko nosiš to, niješ nosit. Ja kad je ona to natakila na sebe, moje pobrama, to ti ne možeš promatrati, to ne možeš svojim očima, to njene noge ko dva gušća vrata, razumiješ? Ko dva gušća vrata. Ali da, Bog, da nisam dozvolio da nosi te suknje kad se to oko nje koliko muhe zunzare počelo zujat oko ti u nogu, razumiješ? I kaže ona meni, mene neka dvojica stalno prate. Koja, rekao, dvojica? Ne znam, ja rekao, odakle su, kaže ona, ali stalno, ja sad sa njom, rekao, sad ćemo vidjeti koja su. Idemo mi nizan uđavati kad stvarno neka dvojica iza nas, rekao, ajde biš gore. Biš gore, rekao. Ajde, evo ti nije. Oni isto, nisto školarci, kak i školarci, to su neke džilkošne, ajtošne, sve grmalje neki, razumije. Rekao, šta pratite vi? Šta hoćete? Nije ovaj mene pitao ništa kad me udari, kad meni ona glavuša puče ko Stambulka, ja vrati jednom nogom ga udario, ja kad se ovaj stropošta na mene, kad me sad došli udarat, jedan što udara onako katilski udara, je kako mu nije žao, ubše on mene, ubše ja ono donji ležim sav krvav, onako ono krv liže ono sa usana, rekao nek sam krvav. Nek sam krvav za moju Katu. Al, jes vraga, nek sam. Od tog dana, moj pubro, kako je men glava pukla ko Stambolka, nikad više između nas nije bilo kako je bilo. Sve ona me nešto poče, ko prigori, pregovara mi nešto, ko ja sam, ko nisam ono kulturan, ko sam malo brezobrazovan, ko nisam modern, ko ne nosim se, ne može ona sa mnom u Derventu siš dole i sve tako. Počeo ona meni prigovarati, sad će oblast, moj pur. Šta će oblast, kaže, moraš nositi one lače američke, one lače rifle. Ja da to nosim, te lačasti, moj pobro, gore ti je to usko, a dole široko. Nek ti to tvoj čača nosi. Šula, nek to tvoj čača nosi. Nek ti to tvoj čača. I obuko ja te rifle, moj pobro, obuko ja velaja, ja mene je bilo stid pred mater ujutru izaći, ja nisam znao ono kako me zapela, nisam gdje bi onu stvar okrenuo, razumiješ, moj pobro. Ali nije to sve, moj pobro, nekako mi siđemo dole u Derventu, ona men sveže onu maramešnu oko vrata, svežemo onu maramešnu ko da sam oni bebek. Ali najgore mi je kad sretnem one svoje jerane i ja se osjećam ko prikaza, moj pubro, ko prikaza? Ali nisam ti ja prikaz, ja sam tako izgleda. I sad tako ide vrijeme i tu ide, sve prolazi i došlo i oni božići, počela i one pripreme za onu ponočku i sve, svi su ljudi pripremaju i svi krenuli na to, ja u svoju pitam, rekao, hoćemo i mi na ponoćku, kaže, ja neću. Što neš? Ko toko? Kako toko, ka neđeš? To što neš, svi ljudi idu na ponoćku, ti ne ideš. Neću, ja sam komunista. Kako je to veze, reko, ima što si ti komunista? Kaže, ima velike veze. Ja nisam znao da ti komunisti ne idu na tu ponoćku. Ja do te informacije, moj pogled, nikad nisam došao.
I Boga mi ona i ne ode na punoćku. Ja poslije pitam čaču, rekao, što ti komunisti ovi, jer oni nikad nisu išli na te punoć, što ne idu, kaže, evo moj sine, iš su i iće, opet iće oni ko muhe zunzare. I Boga mi, evo sad tako ispade, ne možeš od ovih komunista u crku ni ući. I tako prođe i ta ponočka prođe, Nova godina prođe, sve prođe, jedno, ono, ferije kad je prošla, ona krenula u onu dervente, onu robnu kuću na praksu. Šla ona tako kad mene Ruška srela, ona zima bila, kaj dođe, zete da mi nacijepaš drvo, kako ne vidiš ako dođu odmah. I dođem ja, Boga mi, u kuću uđem, rekao, gdje se ta drva, kaže, hajde se popi kao. Može već, rekao, kao, pusti kao, rekao, da, gdje se drva da iscijepa. To je boš rakiju, popi jednu rakiju. Ma ne, rekao, rakiju, de, džez, drva, žurim, rekao. De, zete, sjedi polako, popi kavu jednu. Ma ne, po kave, nijem ni doček, pus me, rekao. Nemoj s ljudi, ne mogu, samo, de, kao rakijicu jednu popi, sjedi. Jo, i sjede, ono, sjedi ona kraj mene na svonu rakijicu, kad uvat mi ovako ispod, ostala mi uvat na rukom za koljeno i jasno ko pripada i ko u koce gore nego ono kad sam sa svojom prvi put bio, ne znam šta bi rekao, počeo se znojiti kad ona primit se gore, ne dole rukom i kad dođe blizu i kad sam ja skočio, rekao, ja moram ići na trening. Kaki trening, zete? Rekao, plešem. A je, zboga mi, u to vrijeme ona natirala da učim i one plesove, etnaš, na kakvom. E ja se sivori nešto nako komand, rekao, šta je mogla biti, mogla je, rekao, sve mi se vrti u glavu, rekao, možda bolje da sam i popušćao. Možda bolje da sam i popušćao, rekao, jer ta moja kopunca, on ti je bila ko neki seoski funkcioner. Ona je skupljala ono radio pretplatu za radio. I sad ja, no, sletim se, ni za ono brdo, derventu uđem i ono robnu kuću gdje moja radila. Na ono mjesto gdje ona obavlja svoje radne dužnosti, nađem, ajde, rekao, malo vam. Ne mogu, kaže sad. Hajde malo vam, nemoj me, imam nešto na brzinu reći, samo moram to reći. Ka ne mogu sad, radim, uđe u nekoj tam prostorije, uđe ja za njom, kad ona neke papire unesu neku na njihovu kancelariju, tamo neki mladić sjedi, puši i smije se, sam se smješkao, ona se na njeg smješkao vidim ja. Lola, sjedi, kad, reku, što izaću vam, kad iz druge kancelarije izađe jedan ak nikaki, ulizao s neku kravatešnu, svezao oko vrata, kaže, šta je to, kako je to ovo deranje? On je rekao, ništa. Ajde, rekao, nemoj da ometaš ovdje osoblje da vrši svoje radne dužnosti. Ma ko ometa, rekao, da popričam malo s svojom budućom ženom, šta ti je, hajde vam jedan, kao, nemoj da zovemo miliciju, ko on meni počne prijeti, ko ja ga onako, ko gurn, on upade preko ono, one stolce, svalce, kad ona masa se, ona navrne na ona vrata, svi gledaju šta će biti ovaj, taj njihov direktor ustaje, šta li je bio, kad ovi za mnom, kad jedan upati ovako na vratima, ja s vrata na ovu svoju viću, a tiši plati je. Kada vam ufati, rekao, ja da ga odgurnim, on meni kaj, neks ga kaj, jevo, on mater svoj. Ja izađem na ona vrata, pridrom lovnu kuću, ko mant, ko onaj, Armstrong, kada je na mjesec sletio sam, ne znam, džebi, i bjež kući. Ja pred kuću jedino šargo, oca i matere nema, dođeš je kasno na večer, ja ocu ispričaš šta je bilo. Otac ode do komšije, kaže njemu komšija da ko mene milicija traži. I vidim ja ocu koda je, vidim da mu je krivo, ali mu nekako koji drago što se to sve desilo. Kaže, ništa si ti, sine, ne brini, ići ti kod Burajza u Švicarsku, sam da ja to sve pripremim. Ja sakrio onu štalu ko neko imao, mi tamo, ja sa šargom, jedno 7 dana sam ja bio sam. Sam sa Šargom sam se tada ispričao i izdružio ko nikad u životu, a Šargo sve razumije. I jedan 7. dan meni došlo od one samoće i stalna mkata, kada pred očima, rekao, ja nju moram je vidjeti pa kad poginu.
pao onaj mrak, pa ono, smrkla se kad ja izađem van, onaj Šargo za mnom, rekao, Šarko, mit se odavde, rekao, bjež mi. On ko da razumije, rekao, pusti sad. I ostao Šargo sam tam u dvorištu, kod cvili za mnom, i ja niz ono brdo prema Raškinoj kući. Idem, ja rekao da to razriješim sa katom, i prema kuću vidim svjetla ima. I sad hoću, rekao, potkatim prozor, ali prvo moram proći ispod Ruškinog prozora. Znam, ovaj njen otišao negdje na neki taj šumarski seminar. I sad ja prolazim, kad imam šta i vidjeti kroz taj Ruškin prozor, ovaj direktor što sam ga ja ono svalio u Robnoj kući, on sjedi onoj potkošli, raskomotio se, prebacio ni sako preko one stolce, pred njim ona šunketna, ona rakešna, ova nosi onu kafu, smije se kad je on nju, rekao, ovako dovati pa malo ko sa njom nešto priča, a mene ja ne mogu da vjerujem, moj pobra, šta se to događa, ja ne mogu da vjerujem. Rekao, šta je, kakva je ovo komocija, rekao, da bi svi komunisti nisu ovako komotni, ali nema to veze, moj pobro, ni s komunizmom, ni s njim to nema, kad je nju ufatio, pa kad je na onih otaman povalio, pa kad je stao da će reći, to nema veze s ničim. Meni se smušio od te scene, ja rekao, odo pod, vidim Elkata kod kuće, kad vidim onaj njen onaj krevet, nije ni razmješćan, ono, uredno, sve nako, rekao, nema, i kod kuće sigurno izašla na naprilo, ja... I ja nizam u stranu i taman dođem do onog rasta gdje sam prvi put bio s njim, kad neki moj pol, ovako vidim ko sto jaden parkiran. Kuda nije od ovog, od onog ajtošnje, ono, direktorske, rekao, sigurno. Kad, ko ja primit se, kad vidim ko nešto šuška unutra, ja čučnem iza nekog krma, rekao, i šta je sad? Kad ono šuška nešto ko kikot neka priča, isto jadna, rekao, mene sve neka sumnja u bazma, sve neki trnci, sve neka niskić, mu nešto plazi, rekao, mada da nije možda vam moja kata, rekao, da nije u... kad je moj pobro, ono, unutra ona moja kata sa onim što puši, što smije se, ona s njim nešto. Kad na jedan put ono, sve se uspalo unutra, kako da se i limuzina uspala, pojde se lila, škripi, ne se kadno testerše, hoće se limuzina propet, a nije upaljena, moj pobro. A najgore bilo što se to sve događa pod onim istim rastom, moj pobro. I škripil to testerše, lola unutra testerše, a njena noga izletla kroz prozor, ona ista noga. Ja gledam, očem se pamet oduzeti kad odjednom sada i ta škripa ko muk neki nasade, otvorše se vrata kad ovaj lola izađe van, ako zapali onu cigaru, i na koji se isto ono smješka ako ono je rovno je kućešni. Gleda u nju, kaže, jel, jesi ti sigurno dane dobro brojala? E, to s tim danima nikad nije bilo jasno, moj pobro, nikad. I završi se to sve, uđeno na kola upale, odaše. Ostaja sam pod onim rastom i došlo mi je moj pobro da se ubijem. A opet se mislim, što se ubijat, opet ja budala. I dođem ja kući, naki potonuti, ono, Šargo izašao, preda me, vidi neš nije u redu. I ne prođe ni tri dana, otac ono, pripremio se za Švicarsku, ja jedva čekam samo da mi je otić. Mati pripremila one pite, spakovala oni zadrugar, sve se to pripremila oni moji, je rana došla da me isprati. Kad sam oni voz ušao, ostade mi ona slika onog mog zavičaja, one ljepote Božije. A najviše mi ošćao u ušćanju Šargo, kako je ono zavio ko čovjek. A neđe iz daljine, ko se to tako oče, čujem i pjesmu, ono
selo moje zavičaju mio. I onom vozu, onaj narad silan što odlazi iz ove zemlje sa mnom zajedno, i ona muka i ono sve, i ona pitaja nju razmoto iz onog zadrugara, to pojeo onu strancenog zadrugara, ja sam 5 put pročitao do Ciriha, a bogam poslije nisam nič to. Došao ja tu u Švicarsku, buraz me dočko sve kako treba, ne mre biti bolje one ljepote, ono nisam nikada u život vidio, počeo i rad, moja sad moj pobro u Švicarskoj. U Švicarskoj radio non stop, a tako je tamo u toj Švicarskoj ti kapitalisti to vole, te koji hoće non stop rad. Ali nisam ti ja moj pobro radio zbog kapitalista i zbog njih. On struli, ja to znam, nek sam radio zbog sebe, da zaboravim i ovu svoju katu i rušku, da sve zaboravim moj pobro. I tako prođeše i 2 godine kako sam radio tamo, i nisam kuć ni išao i zarekao sam se neću niš dok ovo sve ne prođe. I počeo ja koji priboljevat šta ću. I počeo izlaz po i našim klubovima i kafanama, i s burazom ono, izađem na sjednem ono, pivu da popijem, ovog jednog Petrića, jer ona, to je bilo nešto dosadno, ma to ne mere se to, možete njega kutarsat koliko je to dosadno, koliko proljeve, a taj Petrić, vaj točno, ej pobro, to nema nacije sa kojom se on nije pobio, nema nacije. A što sam se, moj pobro, ja za tog Petrića založio, ja to ne znam da li za rođenog brata to napravio. On se tako napije budalašna, počne one pjesme neke pjevati. Tako jednom počeo pjevat pjesmu, kaže neka pjesma, ja to, ide Tito preko Romanije. I ja kad ustade neki kasnije, sam ja čuo neki Ercegovac. Ja kad ga Lola odguli, leže Petrić ko tele, razumiješ, dole. Ja skoču, reku, šta ti je, šta udar čovjeka, šta ti je, normalan? Šta ti je, šta udar čovjeka, kaj šta je, njega boli kurac ko je voda. Vidim ja, to je neka njiva poslaja se u te pjesmeni, ne razumijem, niti me se to smatra i tako to i prođe. Ali vidit ćeš ti kako će men taj Petrić urađat, moj pobro. Kad čujem ja da se ova moja ko udala za neku oficirnu, a u to vrijeme Petrić baš nekako i bio tamo u Jugoslaviji, i ko i u Dermijenti bio i došao i sjeli mi u taj lokal, ja buraz i on i još jedan kolega, jedan musliman bio i mujo bio. I sad toko sve normalno, mnogo priča se kad on pođe, ja jesam bio u lijepim svatovima. Jesam bio, kažu, u lijepim svatovima, jes mlada, lijepa. Rekao, Petri, ide malo prikin malo, molim. Kaki, neće, aj točno, kad sam dovezala, kad bio sam lijepim svatavima, kad nikad ljepši nisam lijep i mladoženja, svi lijepi, kaže, teba, rekao, Petrić, prikin, šta sam jes nadovezao, prikin, jes čuo. Ka lijepi, svi lijepi, a i punca lijepa, kad je punc spomenuo, ja sam ga prikinuo, a ja kad prikidam, tu nema nastavka, moj pobro, nema. 3 dana taj Petrić nije došao u sebi, 3 dana. Tako ja to čuo da se tata moja udala, ali boga mi, kasnije sam čuo da nije ni do Iline sa njim ostala. Eto. I nek 4. godinu ko riješim ja vratit se nazad, skupio neki parica, skupio svega toga, kupio oni aparata, neki televizora i ono sve, i neko odo ja nazad u raz, meni je dosta. I došao ja kući, dočekalo me ono moje selo, ko što sam ga i ostavio. Napunše se ona moja njedra, moj pobro, ono mi srce na mjestu kada sam se ponovo rodio. Moj pokojni čača, a nije tad bio pokojni, tad je bio živ, jel? I mater, i sve, i srce na mjestu, sve me dočekalo, vele sine, sad ti iskrasio, gledaj pa se u ženi, tako sve. On
ono, ja došao dođerao u Benđu, moj pogro, nov Benđu, star 4 godine, ali ko nov, da, i ono, izađem ja, ono, dođerao sam, sad sam ti jako gospodin, čovjek ako neće biti gospodin, kad imam para, razumiješ, on je sakao na sebe, stavio onu kravatnu, svežem i izađem, ono, sve za mnom se okreće, razumiješ. Gospodin čovjek, šta će pričat? A nije prošlo par dana koja čujem sve kukata se ponovo raspituju za Ameriku. Mislim se u sebi šta se raspitiva za mene, imala je ona kada se raspituje. Kad jedan dan ja ovaj slučaj na kozivnog Benj sretnjem u Rušku. I šta ću povezem ja nju derujem tako ono ko će tvrtkom prije. Izljubiti ona mene. Ja nešto sam strepio da ne dvojde kod kate. Sad će ova meruška sviđa s njoj Benđo i sve to tako, znaš, i ko sve ponovo ona kat nabacuje, mislim se u sebi, kad je ona onoga, onoga što puši, onog ostavila, kad je ostavila ono oficirnu, kad je mene nako itlila, to se pomahnitalo, s njom života nema. Ovo ti sad pričam, a nisam to mislio rijet, ali kad sve govorim o svom životu, to ću rijet. Ja sam cijelo ono vrijeme dok sam bio u Švicarskoj sprijemao kako da se to svoje kati osvijeti. I ovaj moj jedan kolega, taj, on je imao neki recept, neki pepeo, neki prah od borovne, nešto je on to smučka i kaže to kad popiješ, ama ne možeš dočkat, gaće da skineš sa sebe. Ne mreš to dočkat i ja onog Benđu upalim i u Derven dole siđem i u ravno onu robnu kuću. I ja nju nađem tamo na prodaje, a ljepša moje pobro, ljepša nek što je bila ono kad sam ostavio. Žena je to sad sve toga ima u izobilju. I ona kad mene ugleda, ona se ono iznenadi, poljubi me. Nije Boga mi prošlo ni 5 minuta, kaže ona, evo ja ću ostaviti posao pa ću ja stavu malo ugrat. I zađem i nju, ja gdje ću sa njom, rekao gdje ću, nego u hotel, znaš. Dođem ja ono otila, presto sam pitan u pivu. Kako ću pit pivu, sad sam ti ja gospodin čovjek, ja kajam vino, ono naruči, niko ono bar zanesi ono vino. I ona će isto ko vino i pio mi, pričamo sve to lijepo tamo u tom hotelu. A men se onom sakao, onaj turim onu ruku, onaj recept, onaj pepe od borovne, držim, ščepam, rekao ne znam, hoću bil ne bil, šta bi. Kad ne prođe 5 minuta, dođe neki njen. Neki lola, ono, kaže, kad, daj malo, dođe vam, trebao nešto da reknem. Ustade, ona, vidim, ja smije se, priča i on jedan 10 minuta, ja sam ko pokso sjedim tam, vidim lola tamo, radi nešto, radi, smiju se, on vrati se ona, ja prije što ona vrati, ja ono konobara zovnem, rekao, daj dones 2 kave. Donesu ono, nas još smije su oni majtošno, ja oni pepe, ono, boravno, ono, kavešno, ono, stresem u njenu, ono, i malo još ko promiješam, ono, ni filđan da se bolje slegne. Vrat se ona, rekao, ja tebi naručio kavu, ka nek si, ja baš sam bila za kavu, kaže. Eto, rekao, znam, poslije vina može kavica jedna, tako to u Švicarskoj, svi poslije vina kavu piju. Srknu ona, ono, kavu, ono, rekao, ajmo sad van malo prošetati. I ko ne bi ja šetala se, ja malo da se provozamo kaj, kroz Dervin. Hajde, reko, nema problema, reko, možemo se i vozati. I vozamo se mi tako kroz Dervin, to ja dođem do ukrine, predani bajer, ona se ko poče opet meni umiljavati, isto onako ruku mi stave, isto sve ono poče oko mene, razumiješ. Meni se ono opet poče, ono dizat mi se, ono u meni se nešto opet probudi, ono staro, razumiješ, ali sve mislim, da me onaj moj, oni ludi moj, on je zajebo za ovaj recept, što to ne radi, izgleda ne radi. Kada ona poče mene ljubiti, ako i privatio, tek odjednom ona se drže, kaj joj. Oho, reko, počelo je. E, ona ti, joj, stadeš čijepat nogama, kad otvorena vrata, kad izleti pa preko onog bajera, preko onih kanala, oni ribar tam pecaju. Ona nije stigla, one gaće strije sa sebe, oni ribar, šta je tu našla srat, počeš vikat obacivat. I to je bilo, kad ono sada iz nje sipat, ko iz mješalce, to je
ne mogu ti ja to rijeti kako je to ružno izgledalo, a meni su srce puno. Vrat se ona svanaka, ona izderana, one čarapene, popcale, one gaće ostale na bajro gore, ono, one jedne cipele nema, oni tamo dobacuju. Šta je Kato, Katarina? Mislim se, kaka Katarina, uđe ona u kola, kaže, ja ću tebe tužit. Ma koga ću ti tužit, kaj jeba ti mater svoj, koga ću ti tužit? Koga ću ti tužit? Kaj, kako te nije stid, uđe ona u ona kola, sjede, kaj, ja upalim mašinu, počem, vozim napol korzova, kaj, vozme sam kuć, kaj sve ću ti oprostit. Vozme kuć, kaj sve ću ti oprostit. Kaka kuća, kaka kuća, šta je tebi, ja na onih korza nakuje i se je sa otvorena vrata, rekao, mrš napolje, jebote, otac, rekao, mrš napolje. Nemoj, molim te, ka, nemoj, molim te, ako za Boga zna, nemoj, mrš napolje, kad volim, rekao, mrš napolje. Otvorena vrata, šutnem jednom nogom, izađe ona, onaka, nikaka, i moj, pobro, nije ona ni zore dočkala. Ni zor je dočkala i evo godine prošle, ona ni dobra da nogom još nije došla. Nikad više Dervinte očima vidjela nije, ani Dervinta nju. I tako ti prolazi uvijek godine, vidiš. Danas sam i ovog svog šargu saranio. Čaču i mater prije 3 godine. Ostao sam sam na selu, živim, radim, staro se ono društvo, rasulo, ponekad buraj zna vrati malo. Nikog nema. Na večer kad sjednem ovako malo pošljev, uzem u šargiju pa zasviram i zapijam za svoju dušu. Ali moj pobrok nekako, kad god zapijavam, uvijek mi kata pred očima. Džabe onaj pepeo, džabe ono sve, ja se nje nikad riješio nisam. Eto sam ti ponekad dođeš, s tobom nekad sjednem, popričam. I pričamo, moj pobro, pričamo, a i tebe nema.